Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 14 tarík February 2023. 1948 ollota Borma azad ói baade korib 15 bosór, 48 olloti fañsor háit fan manúic yiántu azadi loi fakkáil. Hár koum decór bútore fañsor háit foijjonto, háit tin foijjonto azadi loi fakkáil. Azadi loi fakkáil de eçe añárar koum ó kúb añctho kelas saiyó mastor boni faijjíl, waki elóm sáf accíl de. Só zomat foijjé de íte mufti boni faijjíl, waki elóm sáf accíl de. Ar manúic óilla kimoti manúic ar no accíl de, ehóno buzó. Híinoré lagatar lorai loi zaiyóre, 10-15 bosórot ziín boinné, lagatar lorai loi zai, 94 mazé céc.